всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Великого господина и отца нашего Кирилла, Святейшего Патриарха Московского и всея Руси, Свято-Троицкой Сергиевой Лавры Священноархимандрита и святых Синод Белорусской Православной Церкви и господина нашего Высокопреосвященнейшего Павла, митрополита Минского и Заславского, Патриаршего Экзарха всея Белоруссии. Да помянет Господь Бог во Царствии Своем всегда, ныне и присно, и во веки веков. Архиерейство ваше да помянет Господь Бог во Царствии Своем всегда, ныне и присно, и во веки веков. Преосвященные митрополиты, архиепископы и епископы, весь священнический и монашеский чин, всех труждающихся в доме сем, вас и всех православных христиан. И вас. Да помянет Господь Бог во Царствии Своем всегда, ныне и присно, и во веки веков.